Nyob zoo phooj ywg txhua tus, hnub no kuv muab kuv cov mlom pob zeb uas pom kev hmo ntuj na yom, coj mus ua tau kib rau na. Yog nej leej twg xav yuav coj los coj los yuav tau, muab coj mus ua tau kib zoo li no rau lawm. Zoo nkauj heev os, li no mas coj da dej los dej yeej tsis nkag li. Cov mlom no yog cov mlom uas no pom cov ua los ntawm cov pob zeb pom kev hmo ntuj na. Kuv muab coj mus ua tau kib lawm. Ci ci nraum zoov los yom, kuv nyob nws tsev hauv tsev ces nws ci ci nraum no, tshav ntuj ci ci nraum qhov rooj no los ces thiaj li pom tsis tshua tseeb xwb. Tiam sis kuv twb muab ua tau los zoo zoo nkauj li no lawm os. Es yog leej twg nyiam kuj sau ntawv nrog kuv tau na, muaj ob yam, muaj ob yam os, no yog tus mlom. Lub kib ci ci ces, lub tshav ntuj ci ci ces pom tsis tshua tseeb, pom tsis tshua tseeb tiam sis mas yeej pom, yog tias qhov muag ntsia kiag no ces yeej pom tseeb tseeb zoo nkauj heev li os, tiam sis yog muab lub xov tooj tsom li no ces nws pom tsis tshua tseeb na, ces nws muaj ntsis ci ci xwb. Ua tau los lawm na, yog leej twg nyiam los nej ho sau ntawv rau kuv os. Sau ntawv rau kuv tsis muaj ntau thiab ces yog leej twg nyiam los sau ntawv rau kuv, ho yog nej xav yuav ntau no los nej sau ntawv rau kuv es kuv mam li kom lawv txua dua los rau es nej kom ntau ntau rau nej na. Muaj ob yam os, ib yam mas yog tus mlom ntawd, ib yam mas yog yam no, ib yam mas yog tus mlom no yom. Txuas los ntawm cov pob zeb es pom kev hmo ntuj na. Ib yam mas yog tus mlom no, ho ib yam mas yog ua li daim nplooj na, lub tais tais es daim nplooj no ces lawv muab txawg tus mlom rau sab hauv, lawv txawg tus mlom rau sab hauv na. Cov no yog txuas los ntawm pob zeb, cov pob zeb pom kev hmo ntuj na, cov uas pob zeb pom haum es pom kev hmo ntuj. Yog leej twg nyiam lawm no ces sau ntawv rau kuv, kuv sau ntawv rau kuv es no kuv xa rau nej coj ua pom haum. Cov no mas qhov no nruab hnub xwb yom, nej twb pom kuv qhov video es kuv tso ntej ntawd, tua kiag fais fab mas cov no mas lam lug xwb na, pom kev xiav xiav lam lug xwb na. Cov pob zeb pom kev na. Cov no yog leej twg xav tau los hu los rau kuv na, nws nqi pheej yig thiab xwb kuj tsis kim thiab. Kuv kuj muag tus nqi kom pheej yig kom tsim nyog nej yuav tau thiab xwb yom. Zoo nkauj heev os, leej twg nyiam kuj sau ntawv rau kuv tau na, zoo nkauj heev. Zoo li uas nej pom no yom, txuas los ntawm cov pob zeb pom kev na, cov pob zeb pom kev hmo ntuj, kuv twb ua ib qho video rau nej saib lawm yom, es ua hmo ntuj es tua kiag fais fab ces pom pom kev na, kuv twb ua ib qho video nej saib lawm ces nej saib no xwb ces tej zaum nyaj nej nkag siab hais tias cov mlom no txuas los ntawm cov pob zeb pom kev na ces nej nkag siab hais tias tua fais fab thiab nyob qhov tsaus tsaus ntuj ces nws yeej pom pom kev no na. Ces li no es mam sib ntsib dua na.